Bonjour, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ amerbuḥ, ass amerbuḥ. Wass-agi n lǧemɛa, 16 janvier 2026. Nekker-d ṣṣbeḥ-agi, nufa-d d ageffur cwiya, ciṭuḥ ugeffur, mačči aṭas, meɛna deg wussan i d-iteddun, ad d-yili ugeffur kter n waya. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, akka tettwalim. Tebzeg ddeɛwa, mazal l'exposition miel du massif de Giurgiu, akka tettwalim dagi. Donc mazal tettkemmil, centre-ville, tebzeg ddeɛwa, d ageffur, akka. Atan jardin du 1er novembre. Ad nruḥ ad nuɣal. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, ar tufat.